Nijang Karbi Anglong arlo along kedo Rongkhang Cooperative Lamp Society along mesen pen AGM amei kapeman ponji aphan pini Chiti niphai 20 arni Rongkhang LAMPS asai hem along kachethan amei kepadopon. Rongkhang LAMPS along AGM amei aphan kachingvai amei along LAMPS Chairman Mongol Bey pen kechari pon amei along chunbang Dilip Teron pen kedanglok LAMPS along klembang atum an chetongpetsi AGM amei aphan chingvai ponlo. Pini bangso kachingvai amei along kacheparai pon alamthe aputhak LAMPS Chairman Mongol Bey pen Karbi Anglong Live athengno along nangchethandun ke, non nangkeleji Chiti niphai 29 arnisi bangso LAMPS along AGM amei ke padoponpo. Lapen labangso arni aphan Ward Commissioner, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman, VDC atum aphansi aluhi abangke chophaponpo pusi Mongol Bey pen thanpon. Rongkhang LAMPS pen non kevangji ningkan asek ameipi mate aningkanvang ason annual general meeting labangso aputhaksi nelitum chingki chingvailo. Lasi pini nelitum chingki chingvai pen labangso chiklo kejutsi mate 29 arnisi labangso amei kedoji aphan nelitum arni pathik pon-iklo. Nelitum kachingvai ke lalo, ingdeng isi abangke labangso amei along mesen me-et pen kapachun ponji aphansi nelitum chingvai ponlo. Lapen kedamtang arni birta ahong chetai along bang 16 a-dealer aphan sangpi ponpedet pu kepaklang pon ke ahok kali. Lapen bang 16 dealer aphan sangpi pedet pu alam ko-an ahok ma ahok hema ke dealer atum aphan le arjudamdet ta choklo. Rongkhang LAMPS pen abangke achiklo jonvang ta sang abangke piponvetlo. Lapen Rongkhang LAMPS along jasemet komatne ke kam aphan, komatne ke methang jongjong asai aphan, lapen prekjam asai aphan punon Rongkhang LAMPS along abangke donation abangke nangrungredet asonte mesenji. Athema aphai atingsi sang ke nanglechotji. Lasi donation abang sitame nangkehanghedetji aphan Karbi Anglong Live athengno along pen LAMPS Chairman Mongol Bey pen kachiningri alamthe chepaklang pon. Atum aphan kachiningri kangtung lahenlo. Nelitum ladak Rongkhang LAMPS along pine kedo-o mate methang apunji kedo-o pu kali, lapen ladak kadokave sitame donation abang kehang abang kapang-arji aphansi chiningrilo. Ladak ke asang kevang sitame ration card kedo abangphu bangphi atum apharmansi asang ta vangchot. Lapen extra puke chairman a-quota ta avelo, member quota ta avelo, bangjok quota ta avelo. Lasi komatne hamphang asong ta do, rat chari asong atum sitame ladak donation nangkehang pen nelitum aphan nangpasiksak lason sitame do-o. Lasi lahaihui sitame mo ephrang kevangji abangke abangphutin sita mane nehem son akesung mane hem chojun pen karkli mane conference pusitame ladak nelitum along sang nangkehang abangke nelitum sitame kipiji avarsai abangke non ako abangke nelitum sitame chethek ponlongle. Lasi kadokave aphan sitame nelitum ahin pen chiningrilo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.